Kalau mereka Dua. Si. Nur. Nur, si Zal mamanggia kau, Pak. Den duluan yo. Assalamualaikum. Jan tinggaan den, tungguan den. Tolongan ciek parisuan absen wirid ko ciek yo. Jadi. Mak, ko, Mak. Makasih, Di. Ya, Mak. Eh, lah lulus kau, Nur? Alah, Mak. Tu ndak ka sekolah lai, ndak lanjuik sekolah perguruan tinggi? Alun tahu lai, Mak. Jan mode amak kau tu lo, ndak caliak lah tu, baladang se karajonyo. Yo, Mak. Ayolah. Woi, den nyo jujur samo kalian. Apo tu, Nur? Sabananyo, den lah manjalin hubungan samo si Zal. Hah? Iyo? Gilo kau mah, Nur. Jaleh kau sasuko samo inyo nio kau diusia dari kampuang ko. Iyo tu mah, lapehan se lah si Zal tu lai. Deh, ado-ado se kau mah, Nur. Alah, Tek, kami pulang dulu ya, Tek. Iyo, hati-hati yo. Iyo, duluan, Tek. Iyo. Assalamualaikum. Sekolah kau. Apo mukasuik ang kini? Manga Inun ni? Jan pura-pura ndak tahu lah. Ang bahubungan jo si Zal tu kan? Kok amak tahu baa? Gilo ang, pakai utak tu saketek. Manga karajo anak-anak kalian ko, Ramzi, Siti? Ampun baribu ampun, Datuak. Siko ndak ado yang patuik disalahan. Memang Zal jo Nur basalah. Batolan mangko bajalan, mufakaik mangko bakato. Kalian ko iduik di Minang. Ndak suko ati kalian se iduik di siko doh. Di siko ko ado aturan yang harus kalian patuhi. Bak kato urang, di ma bumi dipijak, di situ langik dijunjuang. Kalau baitu, bialah kami mamijak bumi yang lain, manjunjuang langik yang lain. Kalau kami harus dipisah, marantau, kami siap. Apo kecek ang ko, Zal? Jan yang ka indak-indak se ang kecekan. Bapikia-pikia bana lah dulu, banyak hari untuak kalian lai. Jan marusak kaluargo yang lah ado. Nur lah manimbang, jadi iko kaputusan Nur. Walaupun sadolahnyo ndak setuju, Nur tetap nikah samo si Zal. Amak ndak setuju doh, Nur. Kalau ang ka pai dari siko mah, cilakolah kau. Jadi model iko mental pendidikan anak macam kalian ko. Alaik baaluh jo bapatik, makanan babanang siku-siku. Kato nan bana nan indak baturuik, dengan hati nan baliku. Kok iyo ka model itu, angkek kaki kalian dari kampuang ko, sabalun urang kampuang ko nan heboh. Ingek, salangkah kalian kaluan kaki kalian dari kampuang ko, putuih sado adaik-adaik nan ado di kalian.